Ditu bakat ci jajané. Itu orang yang ngejaga bogang. Eh, gebogan atur tuh, bocor. Wih, ada siapa nih? Ya ngambek aku jan gua. Timbang sing ya mang tuh. Hah? Cang sing ya mang. Cang né berpikir, nyén latur né jemak ci anu naé. Nah, nyén yang ngejak itu berarti bu ikhlas. Berarti bu ikhlas, kayak gitu maksudnya. Oh, iya, biuan ini. Alhamdulillah, ya. Lu ngaku ijazah? Ya, kengke bungut sesemprot ini. Kadung gua sewa, semut. Anggo, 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 bin semprot, bin semprot. Pang anggo, ya, pang bocor, ya, gua. Bang Ilang, Bang Dias. Kenapa, Bang? Bang Ilang, nggak mau pakai BPJS gitu. Apa? Nggak mau pakai BPJS gitu. Penyebab, penyebab gelang duit nyamuk tapi ya, gitu, ya, Bang. Nyamuk rabies, ai. Ada. Rabies. Apa dah? Sodes keret. Nyamuk ada, ada. Aedes aegypti. Sing cocok iki ana kucing nyi cicing. Yén ya cocok gitu. Yén cak. Yén cik. Itu bocor ya. Sing nawang lagu, biar balik. Yo, ayo, yo, ayo, yo, yo. Uling Tabanan Baturiti, dadongné uling di Losan. Oh. Oh, ada campur Tabanan aja nunggu. Oh. Jangan tuh yang punya mau. Lu. Nyén pertama. Paling, paling beli biar balik. Oh, ada nomor dua? Biar kacang hijau. Nomor telu? Biar susu. Uli di ini, uli di Losan? Uli di Losan. Begitu percampuran aja udah lempang. Oh. Lah, ada aning lah Pocari Sweat. Oh, ini di kang aja mau. Iya, kan. Di Wayang Kari aja Imade Sweater. Ini bersama dengan Pocari Sweat. Salam sami. Segala wae. Ratu. Sudah, sudah, terang sami. Uyuhnya titiang cungu. Kartini tentang nentang. Duaning rauh tanggal mundur suecan di kota mriki. Sira! Oh, ya, sira, sira, sira. Inggih. Mama! Tukang undangan yang top di TV. Hah? Inggih. Ida dané semeton titiang sareng sami. Titiang Jero Mangku Wayan Duceng. Dubior banget. Rahayu pang duang tali. Ih, celeng. Paman. Yén diamuni. Ini drama cang gaé. Lurus bedah. Cang. Cing. Cang, kesian. Eh, tukang semua boluan gue. Bebok gue tadi nih, tuh. Oh, ale, ale. Wah. Akhirnya setelah 15 tahun lalu, titiang ngayah mriki pidan kondén dari Sengap ngiring ka Mangku Teja. Mangkin malih niki ring Pura Dalem Sela Pegat, Lépang, Kabupatén Klungkung. Ngiring sesuunan titiang mara bos cang Douglas. Saja kuwi. Mungkin ada masalah. Kolok. Tapi lebih hebat, nak kolok tuh lebih hebat. Opak apa? Pedih sing bisa dulu. Kalau bagian niki calonarang paling spektakuler malam hari niki wénten lima calonarang. Di Bangli, di Klungkung ada telu, di Gianyar ada dua, di Tabanan besik makin liak terpecah di Bali. Ané demen bangké asam manis ke Tabanan lah. Ané demen bangké agak asin, mriki ke Lépang, karena bangkéné kalau ke pasih, taluhnya dari taluh asin. Sosisné sosis pas pecah. Jadi ngomongan gumi Klungkung, ulun sing ada ngalang, berbagai aktivitas seni nyidang niki, astungkara, di penabuh top-top, kang kendang sing nganteng-nganteng. Kendangan sih jago. Kendang. Tetap pucuk. Ada plastik, korek. Ini serius, calon serius nih kan. Kejak dulu, kejak dulu. Eh, sekan. Masih pocong. Kalau ngejak ya. Gedap, jangan utang. Bunuh. Douglas aja kalau. Iraga uli di belakang, kok tetap sebeng misi baju, misi logo partai. Wah, ini pengurus kok gitu. Misi urusan cerita, si hidup aku. Ini kanti suwun, dah, udah sing hidup lampu. Apa hidup? Apa? Ya, coba, coba, ya, ya, nyetrum, berarti ada setrum. Di sini. Kan jago, pakai bagian. Penontonnya. Aduh, luar biasa. Maro ini ngigel, mau ngigel di Klungkung, mau ngigel Lépang. Di pasar, di Klungkung, di Dalem Sela Pegat, tongos ngigel pidan, oleh sudah dipergina, oke. Asal pun nyidang ngaturang ayah, ngiring Ida Betara Napak Pertiwi, bagian dari bentuk kita melestarikan seni dan budaya warisan leluhur iraga di Bali. Orang hidup di Bali aja nak mula harus iraga genep tadi gitu. Lekad di Bali, pang ngelah kebisan, hidup di Bali, pang nawang agama, lekad di Bali, pang ngelah ané madan kebisan, hidup di Bali, pang nawang sastra, pang genep. Maka nak Bali itu nak luar biasa, mayadnya cara jani di Bali. Wih, kurang ajar. Pak, kéweh mayadnya, Pak. Apa kéweh né? Pi kejang repot. Apa repot né? Pi kéné gaé kéto gaé sing perlu ruwet. Di Bali itu gampang-gampang duit. Nak yadnya itu lah simbol. Maka iraga magama di Bali magama simbol. Simbol yadnya itu telu. Segitiga, segi empat, bundar. Telu. Segitiga, betén. Betén, asal apa betén segitiga. Yén di Banten, caru. Anggon sanggah cucuk segitiga. Segehan, anggon tangkih segitiga. Makanya tuh, segehan merepat harus tangkih segitiga pondasi. Yén di gamelan kecek, makanya kecek di muka, sedang ngajak kecek di belakang. Isi penyu, itu simbol bedawang alam. Makanya sing ada nak kecek isi pecel lele. Pasti penyu. Manajemen bisnis yang paling lancar. Asal ngomongnya kecek, cek, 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 lancar pipisnya. Bisnis asal ruwet pipisnya, cek, kacek, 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 gitu. Asal sing tepuk kalau pengeluaran pemasukan, pucekan, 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 kecek. Yang di manusia segitiga, nih, makanya bentuk cawetnya segitiga. Ini pondasi awal, mula pekelem dan mendem pedagingan. Makanya konsep di Bali apa? Bhur, buah, suah. Asal ini bangun cek pengeburan. Itu macam-macam. Ini isi buah, makanya buah basang, suah ini. Makanya konsepnya sederhana wé. Syukur aja ya. Mangkin hari raya numpuk Galungan, Kuningan. Begitu misi uga niki Galungan, ujung apa takon? Nah, di penampané ketemu Purnama, tadi nampak adil. Koné sing dadi, ané sing dadi to, ketika sing nyidang melimpé. Kenapa? Ketemu purnama, ketemu truk, ketemu apa sing dadi? Asal mesti nyidang melimpé, kéto guminé jani. Bé céléng jani bé sing cira pidan. Yén pidan makan bé céléng meken Galungan, puih. Cara narmas asal. Meken Galungan, puih. Urutan matungguh. Lingkar-lingkar serumpat batu, kanti pengu. Jan. Bé siap pidan ngalih pang nyak otonan. Mara makan bé siap, yén sing ngotonin, sing ngodalan di merajan, sing ngajeng bé siap. Pih paling bunguté nguber siap. Jani siapé nguber bungut. Telepon 14.045 teka McDonald. Itu. Pidan ngajak panak apa oleh nyak. Negak, negak. Douglas tadi dari, oh. Oh. Douglas tuh paling hebat, iraga waras bisa mau mana-mana. Di kamar res, iraga minum ya. Kudang jelema terpengaruh tuh. Hebat nih. Makanya ya zaman pidan nak cenik-cenik orang enggak, enggak. Nyampak, nyampak. Menjadi pada ngedong. Enggak, dengan mata. Enggak, Ci. Apa, Ci? Gitu ya. Kenapa? Karena sing nu manasi mapakpak. Keras pengaruhnya, Bu. Bapak sareng sami, ibu-ibu sareng sami, yén nu biasa makpak nasi, bang, panaké pasti pok. Kena pas gedé, nyak ben keluar isi masikat. Tebel basa gedé. Bang, panaké a, a, a. Jan. Tegak, tegak. Jadi panaké kena a, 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 amah gitu. Panak itu, cara panak itu panak sapi lah, kan. Yang kira sih panak sapi lekad méméné hepatitis. Umur 8 bulan kandungan lekad, prematur. Wah, beda bulan. Madulu di akuarium. Suruh PKK usih misi, yéh, ke akuarium. Ibu lagi pikirin panak ragané, sing dadi nyonyonin, Pak, gitu dokternya. Karena ibunya hepatitis, tak boleh ya, jangan kasih ASI anaknya. Ya, Bu Dokter, kasih apa? Kasih susu saja. Wih, ke supermarket paling ada susu saja sing ada. Ada susu mineral, susu Deko, susu saja sing ada. Nggak ada susu saja, Bu. Susu apa aja kena cing emang, gitu. Dokter, bang, susu sapi. Uling satu hari ngamah susu sapi, kanti umur 4 tahun. Jadi tidak sapi. Main HP gini ngomong. Makan deh. Nyén di panakné masaut monta pasti uga jené ngamah susu sapi. Asal ngamah susu kambing, panakné pasti jaruh. Anak nyanyi buat nomor dua susu kambing ngamah jaruh. Pek, terus. Pek. Kembali upin-ipin. Aduh. Oh, aduh. Apa aduh? Bener saya, makanya Pak Gubernur mau de bakal balik upin-ipin. Dari panganan tradisional, ngigel. Ngigel. Makanya ngambar, nyastra. Di mana jangan nak lén, uluk-uluk sing dadi. Ané paling kelih, uluk-uluk pidan taén. Nak mara pidan, mara umur 2 tahun, uluk-uluk. Nah, cenik-cenik jani sing uluk-uluk. Pidan uluk-uluk, yuk. Kamu ikut mana? Mau nari bapak dulu ke Buleleng, ikut. Ikut, ikut, gitu. Uluk-uluk. Mandi. Ya, ya, ya. Mau mandi. Buka bajunya. Buka baju. Buka celananya. Buka. Bapak ndak buta. Buka, kita pemilu. Ya, ya, ya. Itu tawetnya. Buka. Petakon, itu apa? Oh, coba tuh anaknya petakon gitu. Diisi uluk-uluk. Ini coba gini deh. Coba gini. 12 tahun. Nah, kita mau coba gini, satu. Nah, gini, gini. Tuh, lah jenik-jenik gitu. Buka, buka. Oh, iya, loh. Apa ini? Coba tuh uluk. Oh, ini namanya. Ini coba, coba, coba. Ini tadi cokir ini. Saya terus negak nih, wah. Ini coba gini. Terus, tuh, bani nglawan, tuh, bani sing nglawan. Hebat, hebat. Di Bali ini tengah. Kemudian ternyata kedidian nih, ngelah nyama pang ada ajak mekengan. Béh! Béh! Ini paling kalangan paling soléh. Besuk ini, oh, itu bit. Petang kori cepet. Ada kan pesu ini mesti langsung. Ini beda. Ah, kedék jiwa, kedék jiwa. Eh, buat undangan, malu. Jak dua, nyanyi dah. Nah, nanti, karena apa? Peraturan gubernur, Pak Gubernur bikin surat di tanggal 5, yén umur 30 sing nganten, masuntik mati. Ya. Hah? Nggak boleh, di umur nggak boleh. Pengawalan bidan tuh. Cuma ngurut, eh. Mulai konen Covid, ganti Covid tuh, eh. Tompeli, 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 bungut benyang. Apa jangan itu? Lu bisa hasil, bisa. Eh. Ya. Ya, ya. Depok sabaran sih, Mas. Apa? Bener meliu nak kerauh. Nggih. Mumpung gedén watang. 105 menit. Bener né negat konyang kerauh. Aduh. Aduh. Nu luar watangan monto gedéné lancar daripada susunan orang gedé itu bangun watangan itu. Beli serang, ulung uyang-uyang celot. Ini nusuk untung cangé. Né malu né lampu mula mati si Bang né. Eh, Douglas lah kayak itu. Ada tuh ke kini apa pembina Partai Gerindra. Belakang kali itu. Ini kabar. Bungut si lubang walik di malu. Dan dikit lagi dah hidup lagi. Hidup. Lampunya ini, gek, ada tegang itu. Eh, itu, iya, dia mesare. Iya, kamu mesare, ini mulai aja dah kamu. Kiap kamu ya? Wes bongah. Dan ini kabelnya di mana ini? Pegat, pegat. Oh, pegat. Coba sini izin. Masih sebelum besar. Saya nggak. Oh, nak pegat sama ini. Ada di panjang itu. Iya. Oh, ajak ke sulap. Kemudian? Reklamasi. Reklamasi. Kremasi itu dah. Jak awak ci banyu umum dija ci ngigel nih. Di bumi Lépang nih, di bumi Lépang pura sila pegat. Dalem sila pegat. Sila artinya batu, pegat artinya pisah. Maka dini ada batu yang pisah. Sila pegat juga berarti balé kembar. Sila. Iya, sila pegat itu balé kembar. Tadi balé kembar. Sala, sala, sila, sila tongos nak negak. Oh. Dumun tongos nak negak zaman pidan batu. Batu. Jadi balé-balé. Makanya pegat, balé pegat. Balé kembar. Oh gitu? Mirip. Kok sih kalau udah bisa mirip? Maka ada macam-macam sih. Nih, tinggal di mana sih kamu burung ini tinju sih ngalih luwih kéné genah Déwa Ratu mah. Apa tuh? Sing tak kira gitu. Mau Douglas ya bergaul Douglas. Nyambung mesti. Ayo, ayo. Ketawa. Nah, nih mau balik ini kan kena pun buang dan buang. Padahal, oh, makanya hebat ini bangunan-bangunan kuno nih luar biasa ada orang ini nyemprot nih. Ada yang timpal ledu nih. Minyak teko nang rehang gitu mari. Dini ke tukang undang wayah mari. Konsentrasi, tenangkan, tenangkan. Ya, tenangkan dirimu, tenangkan. Seperti karpet semua. Pidan tukang undangnya Mangku Komang Dasep. So betén tanah, so duur langit. Da raosang pangliakan panugrahan. Rahayu pasti. Kunci pesu. Adi uling ditu kunci pesu. Eh, bodoh. Eh, pemenang Betara tuh cicing cicing ada kunci cicing. Apa sih kamu? Ini ngorek pesu. Itu. Adi jelema sing nawang unduk kéné pesuné. Eh, palingnya sebenarnya sih. Eh, kamu laku ternyata ulo mesin tuh. Eh, dini nah. Sik, sik, aduh, sebenarnya aja mesin tak bisa ngejak liu aja. Anu, Pemedal. Ini lompat, ini ada hotel, aneh. Ini ada, ampura, ada yang ngilang, karena bisa. Lemah-lemah, ini mau di pesu nyén. Sebenarnya, sebenarnya. Mau dia di pesu. Man kadang mau main kayak jadi. Dicoba ganti jajané. Itu orang yang jaga bongkar. Eh, gembongan atur aja bocor. Wih, ada siapa nih? Ya ngamuk aja dulu. Timbang sing ya mana? Hah? Jam sing ya mana? Ada dua. Ada, ada, ada. Mana, mana? Mas, mas, mas. Kéné dong, mana sih? Aduh, micin. Aduh. Mau ngapa, ya? Aku ngerti. Bapak. Aduh, dua. Nah, ini, nah. Ini kan ini, nah. Cang né berpikir, nyén latur né jemak ci anu naé. Nah, nyén yang ngejak itu berarti bu ikhlas. Berarti bu ikhlas, kayak gitu maksudnya. Oh, ini biuan ini. Tapi senang gitu. Hah. Wah, ini. Kena dot sebenarnya. Mugut sing indah. Gigi di sisi. Gila, ada di sisi aja gigi. Yamaha kan tanpa gigi, jadi gila pakai gigi. Yamaha nih, ini gede, ada aja, ada. Apa ada nih? Yamaha. Di mana, Pak? Apa di mana, Pak? Eme, eme, eme. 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 Apa eme? Eme. Apa? Eme. Dok, cek muncul orang eme. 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 Dok, cek muncul. Ini lah motornya. Iya lah motor. Iya. Coba boleh, Mek. Oh. Kamu beli motor paling baru ya, Pak? Apa? Pasio baru, enam kuah, Mek, lu. Kan bisa kuah. Pasio lah. Pasio. Sing Pasio. Pasio. Aduh. Cang, baru laman, paling kalau cara gelap, cang. Oh, di sama sini. Sareng sami niki wagi, sing wénten ring Lembang, Mas Sampura, tiang laman. Oh, iya, iya, iya. Aku malah kecelakaan. Di Tompel di aku nih. Kecelakaan, kalau ada, itu di bypass, saya. Bypass, cang, sing ngerti, nang dia niki, Pak, ramé, Pak, wénten tilang niki, dan kecelakaan, Gus. Bang yang liwat, Pak, yang tinggal ke Lembang, mungkin kan ngidang, Gus. Jolas ini ngoyong malu, Gus. Dan Pak yang melama, dan ada buang yang ngigel. Sing idang, Gus, kena kecelakaan, nang aku sing ada, Gus, kayak gini, Gus, nih. Gitu, yo. Daripada tuh, aduh, cemet sesekan ini, ngelah saya ini. Pak, dia keluarga ada yang ini. Langsung buka aja lah, deh. Mencelep, Ci. Mencelep. Onyo, terima kasih. Aku terima kasih, Ci, konyang bincang gede. Gede. Ada nabrak cicing. Ada nabrak. Cicing. Cing aku. Keluarga. Tadi kan cing keluarga cicing. Mencing ngerti nyenjahat? Ngerti. Berarti cicing masih. Ini semua ngerti masih berarti. Ada cing kan telah. Cari sini, cing. Cing. Cari sini, cing. Kan telah masih. Cing ya. Ini masuk keluar urusan. Nah, kira. Tadi nanya ngomongnya, nah, gitu. Mati. Motor sih mati. Mati. Di sini mati motornya. Itu daun itu dong masuk meja lah. Sing masuk dengan setelah hijau. Tangki ya. Kita ngomong kan lah ngisi. Nanti motornya datang. Bener tuh, Cina. Ah, nanan motor tuh uling hijau. Di samping. Ya, coba Cina nanan hijau. Sing maksud pertanyaannya sing motor sih mati hijau. Itu mau dengan setelah. Coba lengi setelah ada hijau. Di tangki ya. Sing kan nanan motor. Bener nanan motor uling hijau. Di samping, nanan di samping. Di belakang nyogok. Cinta kau gitu. Motornya mati. Mati, bisa mati. Oh, di tongos lengi setelah. Berarti motor mencelep ke tangki malu. Buang motor camat. Wah. Gelap sih lu julid jagoan lu. Jangan lu mikir, momen nyaya ke depan. Ini. Liu saja nih aja. Weh, weh, dewa ratu. Di sini kita mau nih. Ini aja kak kepit, kepit, kita pada kepit. Lihat, kau. Biar kuning, biar parah, biar jelas, gitu. Makanya tidak mau. Tantang, Ki. Tantang, kan. Mau ada kenal? Dewa ratu, warna merah. Ternyata lampu traffic light sabar. Petasan ini baru gelap nih. Hah? Wes saja, bumi tengah ci. Ini. Klepit. Piah. Klepit. Udah guna? Piah. Udah mau guna, guna? Nah, aku ya lihat ya udah ini sebenarnya. Saya kira, apa maksudmu menghadang kehadiranku? Gitu. Bahasa Indonesia gitu ya. Klepit. Piah. Klepit. Piah. Ikan, nyampe apa sing gitu. Mungkin kan ya. Cek, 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 piah, klepit, piah, gitu. Nyampe apa sing? Aku sudah dia ngeliat, aku sing, gitu, langsung tanggung jawab udah kabur. Mungkin kan ya. Langsung dia ngeliat, aku sing, sing, hai, hai, hai. Cicing dah. Oh, cicing ternyata. Cibi. Bisa membedakan, jadi kan harus zona rabies nih. Masa sih, Kak? Jadi hati-hati di Klungkung, di Gianyar, Tabanan, Denpasar. Seluruh Bali. Buleleng gitu sih. Ada seluruh Bali, udah nyanyi. Seluruh Bali kita nah. Apa namanya? Seluruh Bali. Saya cetek dia monto-monto. Seluruh Bali. Coba Bali. Ada Bali orang ini. Seluruh Bali. Bukan Bali. Nah, ci nyambung ya, dua bungut ci benyah, bungut ci cupit bisa nyambung ci nyambung. Maksudnya apa lah, yo? Seluruh Bali. Dah, orang ci, orang ci, Bali. Ci ngomong bungut jadi. Ci ngomong bungut jangan coba orang ci Bali nah. Nah, ci bertukar bungut ci sini. Ini yang ada mau. Douglas. Sing Bali tuh. Kayaknya ada dendam luar biasa tuh. Iya, rabies jadi cicing kacakan. Hah? Sebenarnya penyebabnya cicing rabies itu bukan cicing Bali. Ada kita orang. Karena penyakit-penyakit uli luar tuh. Masa? Ah, ini yang ngobrol cicing Bali pidan zaman pidan. Apa ada penyakit rabies? Tadi kita? Penyakit anjing gila muncul mulai ada ekspor anjing dan impor anjing. Oh gitu. Oh, cicing Bali itu nah cicing paling juak. Ada lagi. Coba cicing kacangan aja mau. Montok kayak bunyi. Hah? Ya cicing Bali mungkin bunyi. Iya, tergantung apa teko. Oh, yan misalnya bos kan, Yan bos teko ngongkong cepok. Cicing Bali tuh. Oh, kasil ya. Cicing Bali. Iya, iya, ada ngalih kau. Ada tamu. Oh gitu. Oh. Iya, ada ngirim cetik. Nah, ngirim cetik pasangan baik jadi kalau. Pengen. Ngulu gitu. Ngulu jadi kalau. Iya, nemu nang lihat. Jam 10.30 kanti jam 2.30 pasti itu. Iya, iya. Karena jam monto liak sedang berpacu dalam melodi. Oh, cicing. Ngeling gitu. Ngeling gitu. Main nemu nang mati. Lain bunyinya. Alhamdulillah, ya. Lu mau ngaku ijazah? Kira kengke bungut semprot ini. Tergantung bos sewa, apa semua. Anggo, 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 bin semprot, bin semprot. Apa anggo ya, apa bocor nyewa. Panggilan rabies itu lagi. Apa? Penyakit rabies. Nah, ini jangan lah sama semua sama lu. Gitu sih caranya. Ajak tekep ben kembang rampe, semprotangi banci lantas. Ya usah kan lu ya. Ayo, bang kembang rampe. Coba kembang rampe kurang jangan ke lebang. Masa? Oh, selem-selem warnanya. Nah, nah, Bang. Panggilan, nggak mau ke BPJS itu. Apa? Nggak mau ke BPJS itu. Penyebab gelang duit nyamuk ke BPJS itu. Gede ya, Bang. Nyamuk rabies, ai. Ada. Rabies. Apa dah? Sodes keret. Nyamuk ada, Aedes aegypti. Itu makanya orang sengken. Legu itu penyebab. Makanya yang bin mani nepung cicing gila. Do cing lain. Kengken sebenarnya. Nak tua-tua pidan nak berdua-dua ki boleh nak ada nepung nak cicing gala. Ingat kan celak bungsak. Mumpus. Lek mato. Oh, model, model. Yang ada cicing. Oh. Cing lain. Semakin cing lain. Sing cocok dia ada kucing bunyi cicing. Yén iya cocok gitu. Yén cak. Yén cik. Itu bocok ya. Mungkin cara apa? Dok lain, semakin cing lain, semakin cium bareng cara keramat, lek padon. Lek padon. So, lek padon, mupuas eh. Mupuas eh. Celak bungsak deh. Hah? Alih cicing dong, alih ya. Hah? Oh, ketem pedes kan. Ada misi ketem-ketem. Nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Kalau ngecuin cicing, nunas panugrahan. Ini, ini, ini kan ada cicing itu. Ini cicing itu. Sang Hyang Scooby Doo. Kalau gitu, tuk, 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 pas ngomong, kan bunda, ini kan ngadep, bunda ceketuh, kan? Cuk, ganti amah, wasi jemutiang, nyidah, wasi buat cicing dong. Tapi ada ngecek siapa sih? Dia bos hak cuma kecuh. Tonet cuma kecuh, bungut cing di keluar. Jangan takon kenci. Engken pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Ini nama lagi? Samrah bungut cicing. Ci teori kan apa cang mau nyoba? Engken. Bukan nonton nganten. Hah? Oh, ci nanya rumah aja, eh? Macam kan di jumah ci cang ada. Bener ya, Pak Gang, Pak, ya? Parkir, Pak. Ah. Keren tadi masjid, nengokin orang nanang di jumah gitu. Oh. Ternyata ada celuluk di masjid. Ah, wah, cicing bisa ngeliat di mana? Ada dengar benda itu. Nah, nah, jadi cicing. Celuluk dah orang. Dia sama takon. Nah, wai, jatau, ada lepas ada cuma aja, ada berapa kali batang naik. Undangan aja nak. Ini naik yang motor tidak bawa mau dicepat cik jualan dalam cik menaik tahu. Galak ini cicing, eh? Celep di gang. Di gang Kamboja ada tuh. Celep gang Kamboja. Ada cicing. Mana dia? Ada sing lagi. Bincang celep ini. Oh, pasti makrangking gitu. Sing ngerti, cah, sing ada cicing. Sing ada pesu masih. Bincang jalan ya sedang asik, cang jalan cok yo. Mana? Weh, kan udah aja cicing liu galak-galak. Liu ada so, dua, telu, empat, lima, dua. Temen sing ngerti. Langsung nang lain. Karena mulai inget bunyi lanang gitu. Ah, kau dah duduk lek matoé. Lek matoé. Mu kuasa. Celak bungsané. Nah, tuh maju kaos celak bungsan kewang. Oke, kan? Pas kena balik cewek ada undangan. Oke, kan? Gegek silih bungsané kan. Oh iya, celak di bungsané. Pokoknya lima ancangnya. Oke, kan? Beten bungsané bakal celak. Oke, kan? Yo kain-kain. Iya, kan? Cicingnya bengong kayak beda. Bobok, cicing sing percaya. Ini sing percaya. Cicing tantang, dia cicing gitu-gitu. Masa? Cicing naik beredar, dia dah. Naik beredar, dia. Cing maluin bungut, cing ngomong daripada cing nawang ada. Oh, cicing di luar negeri, naik beredar, dia, dia, dia. Beredar. Helder. Oh, terus kita mau kerja. Helder. Tapi helder, dah. Kita mau modalnya sih di mana, dah? Hah? Kita mau orang murah, murah. Kerja aja. Hah? Kerja aja. Engké aja biar nandang dia aja. Main. Ah, kerja aja ya. Main cicing. Ya, biar cicing. Eh, cicing galak gitu. Gua tuh kayak sih. Wah, wah, kerja aja. Bisa ubah, loh. Ada cicing. Nah, ya makanan, kan dia lupa. Tapi ini cicing modal sih. Nah, cicing orang cicing. Eh, cicing jadi melah, pan cicing igal, pan cicing. Nak gua muruk nih akan. Iya, saja. Ya, manji dah. Oh, nah. Udah montok, aja lebih-lebih. Nah, yang penting, nah, itu kan teman, nah. Yang hidup bunyi ci halus kalau. Sebenarnya daripada yang sing hidup, yang orang ci banci yang malam petang aja nih. Ini belumnya, Ci. Ci berdoa di malam yang hidup lah, daripada hidup yang rendah sini, gitu. Yuk, maksudnya apa? Banyak. Hei! Nah, nah. Igal, boy. Lucu, kan? Bungut ci polé. Hah? Sepan-sepan itu. Tuh, Bu. Nyawa anggur sing pada salih. Ada sing nganggur di sini busan tunas pico di anu gitu. Ada beda apa burung bisa kena jatuh. Kan gelap jatuh. Hah? Ini lekat nih burung nih. Kata kali ini ya, kan? Oh iya, oh iya. Iya. Burung di badan itu baru jatuh ini. Seduk aja, nah. Saya seduk, saya. Iya. Lapar aku. Nah, kalau mana yang mau yang mau? Bila artis kebong bersiap, gamelan baru. Cecolang ini. Eh, gitu sih. Cenyong ini. Apa namanya? Ya, oke, Kiai Haji baru. Kejap jadi pasti. Lampu mati, mau galaksi, Pak. Mengandung, kok. Suwun tinggal mati pecah. Yen, yen, yen. Ragu-ragu. Mula ngerimis gitu. Nu jaja usan ci. Lemah. Oh, ini. Orang nunas ke tantangan katanya. Dah awak. Bangké. Dadi sing utang pica. Eh, lempang né. Sing orang pica. Jelema lengeh kawan ugi kukus pica orang jelema lengeh. Aduh. Lah, jemak kan, Cek? Sing dia boleh jemak, Min. Dia kayak tua, Bu. Gumi tengah, nih. Cek, gumi tengah. Eh, lempang ni masih gumi doang, gumi lempang. Lempang itu pada wangi. Apa? Mana ada lempang itu? Apa? Gumi kan ada di Klungkung. Pada wangi dong. Lempang ada di Klungkung, pada wangi. Apa? Di Klungkung. Lempang. Bener apa lempang, Bu? Loh, lempang kan jadi. Ané ada di Klungkung né. Sing maksud arti kata lempang to apa? Lempang, lempang, di Klungkung mana? Mana di Klungkung to, Bos, eh? Lempang. Liu ada gumi Klungkung, eh? Liu ada lempang, ada cumpai, ada madan Tegal Besar, lantas kéto. Klotok. Klotok, lantas kéto. Ada kana madan Tangkas, lantas kéto. Ada Gulawa, ada Candi Desa. Yé, Karangasem deh ya. Liwat mereka. Lempang. Ya, ci apa tawang ci tentang lempang? Yé. Ci sing nawang apa lempang? Apa? Jaman pidan ada batu meklep. Oh, meklep, yah, gitu. Batu meklépang, mekelo-mekelo dadi lépang. Apa, apa? Oh, gitu? Batu apa aja? Batu meklep. Barang itu. Maksudnya kan? Batu tuh ngendih, meklep, kebyah. Oh, barang. Biru. Meklépang. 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 Oh. Rauh saking gel-gel. Oh, gitu. Oh. Wah, makanya di dini itu gumi di Klungkung, Pak, nggak ada. Banget deh, Pak. Neked dangéné ulung batu. Apa? Itu ulung batu. Ini orang sakti lungo itu gedé muncak, ya, kalau lantas itu mau kejok, ada bunyi. Lantas pesimpan. Ngajak nang ci ada gumi sing mabates. Losan. Ngajak nepuk ci betén kayu, eh. Apa? Akah. Lantas ngajak ci kakah, mus Bukit Jamun. Perlu bahas. Eh, bojog ye. Nak nyatuang gumi adan-adan, deket di puri, ada nak nyiapin minyak rambut, makanya gumi madan puri gel-gel. Gel-gel. Ada gumi ngarang sesuatu. Apa tuh? Tojan. Ada gumi di kelapa-kelapa. Apa? Nyalian. Ada masih gumi ngorin nak cenik magedi. Apa? Kemuning. Ada masih gumi impossible. Apa? Tak mungkin. Masa sih? Tak mungkin. Ada masih gumi bisa ngongkong. Apa tuh? Anjingan. Oh. Eh, guys, kita lagi bukan kau, guys. Anjingan. Ada masih gumi. Nih, kan. Ada masih gumi. Kamu tertarik. Apa tuh? Tiengan. Tiengan. Ada gumi makesiab. Apa? Getah. Ada gumi itu. Kalau rasa ada masih gumi dari dan. Apa? Bau. Iya, mana di dalam di bau. Bau, jajok pun jajok bau. Itu pian. Jo, aja bau ja pian. Tapi ngomong-ngomong pian, pian Palen apa? Hah? Sekarang di sini. Pian Palen uling. Uling Jakarta, kan ini SEA Games, no? Yo, yo, ayo, yo, yo, ayo, yo, yo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Sing nawang lagu, pian Palen. Yo, yo, ayo, yo, ayo, yo, yo. Uling Tabanan Baturiti, dadongné uling di Losan. Oh, ada campur Tabanan aja Klungkung. Oh. Jak udah yang punya mau. Jak lu. Nyén pertama. Paling beli pian Palen. Oh, ada nomor dua? Pian kacang hijau. Betul. Pian susu. Uli di dini, uli di Losan? Uli di Losan. Begitu percampuran aja udah lempang. Oh. Lah, ada aning lah Pocari Sweat. Oh, uli Klungkung. Uli dini di kang lah nyamuk. Iya, kan. Di Wayang Kari aja I Madé Sweater. Ini bersama dengan Pocari Sweat. Siapa nak kontak ci? Iya. Lo molan nak lagi. Namanya sing lagi. Iya, iya. Lo molan. Udik-udik, beras ketan, tahu goreng, kan tempe. Lo molan, mana lo molan? Itu ngecokan, kan, bol. Ngecokan, bol, saya, bol. Bol, bol, bol. Cik, kamu aja, bila cik bisa lihat lagi ngecokan, bol. Eh, dia cik ngomong-ngomong liak ini. Nih. Lebar liak galak-galak. Nah. Kan sing awak-awak. Nah. Ngomong sing jadi liak, cing pada liak. Cing rasa liak. Dong lah alo sing tidak deh. Apa? Dini, nani, nani, dini. Mana? Dia ngawak. Mana ada di jauh? Tunggal le banane nang iya ini. Banane mau menyebar seluruh Bali. Seluruh Bali. Hah? Yang boleh saja di mana undang, Bo? Nah. Uling Bandung di mana yang boleh saja di mana ini. Undang. Bangké busana nak cenik, begitu silapé liak ngedéna. Besar tadi. Pukul tengah nih. Nah, pang taén mundur, suécan Ida Betara ini di dalam selekat. Selekat. Langsung pocong gitu banyak. Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Seger deh, boy. Ratu. Ida Dané semeton sareng sami. Uyuhnya titiang cunguh. Kanti niten tangkal nénten. Duaning rauh tangkil mundur suécan Ida Betara mriki. Sira! Oh, ya, sira, sira, sira. Ya, ya, ya. Sira! Mesti oleh sih, panggil. Cila, iya. Jadi itu. Sami sakti. Menglarang. Anu lo, seksi sama celana. Anu lo, Anesti adalah celana. Anu lo, seksi sama celana. Anu lo. Anu lo. Sing banyak, Pak. Sing banyak. Sing ane lo, ane lo. Sing banyak tau. Lihat, ane lo, seksi sama celana. Nah, depan. Tuk, tuk, tuk. Hei. Bertarung satu lawan satu. Haji. Hei. Oh, sira. Sira. Apa biar orang cici tadi? Cibo. Pokoknya cenepung di Calonarang aja rukis lampu. Ye suwun lampu, ye suwun Calonarang. Nah, sing engken kalau mani lampu tadi. Jadi undang ini kabar. Nah, nah. Boleh kan 17 Agustus, eh? Cabut macam dari undang-undang 1045. Tulis Undang-Undang Dasar. 1045. 1045. 1945. Nah, kurang 900, cicak, cicak. Kurang, kurang itu boleh dong. Udah tahu, 1945. 45. Hari 17 Agustus kemerdekaan Indonesia. Yang ketujuh. Ke-78. Ulang tahun Provinsi Bali yang ke 76. Apa mau cipin? Bali luas kuno. 5.400 sekian kilometer persegi. Sekian tuh kuno. Kuda ada kabupaten. Kabupaten ada kuda satu kota dia. Kuda ada kecamatan. Ada kecamatan 80 kecamatan. Kuda ada di mana kelurahan. Kelurahan ada kan mana 57 kelurahan. Kurang ya? 57. Benar. Kuda ada desa di Bali. Desa di Bali ada sekitar 4.000. Awas. 636 desa. Kuda desa ada, ada. Desa ada, ada 4.439. Apa dia? Tawang sih. Yang bisa melihat di Bali. Iya. Coba. Iya. Jangan salah kan. Ya, jadi kabar. Iya, udah, gua pangkalan ya. Inggih. Mama! Tukang undangan yang top di TV itu. Hah? Inggih. Ida dané semeton titiang sareng sami. Titiang Jero Mangku Wayan Duceng. Dumpior banget. Rahayu pang tuang tali. Ih, céléng. Semeton titiang. Napi ké sukseman Calonarang punika? Sudah mau cana, Biji. Langsung. Undang, langsung yang wani. Undang nih. Hah? Inggih, mapinaweg titiang, ida dané para semeton titiang sareng sami. Ada cuma macam itu, ada kita kain-kain itu langsung mati. Titiang pangayah Ida Betara saking jagat Tabanan. Wastan titiang Jero Mangku. Ya, tiga. Jangan, ya. Padahal jangan munyi. Ngeri, ini munyi. Menawi semeton titiang sareng sami ring jagat Lepan. Ngawitanin jeroning agyana bisa nesti luh anerang jana. Sapunapi kainé? Durusang. Tiang sing ikut campur. Tukang undang getap bangkel. Né orang beririh, tukang undang di Klungkung ke Cijereh. Nah, nah. Niki panak bapa sotring sakti. Eh, cicing orang anak. Dadong cemit kena. Kane sembrel. Dua di tiap keluarga aja mati yo. Siapa udah bungut ini? Om Swastiastu. Ring Ratu Ida Dane sami sane uning, anta luh, anta stri, anta rang, anta luh, ane nglarang ilmu pangugingan, cingak tangan titiang. Niki bukan buah kelinci. Niki tanda kutip khusus ane nglarang pangugingan. Demas ya, ping siu. Angkel jari. Wah, eh, nggih, betul, betul. Wah. Wah, sing nguat sakti. Sing sakti bola aja. Sing awang-awang, sing orang lagi ngundang. Tengil sih. Mana tengil? Sulit masuk, ya. Ah, masuk. Sulit masuk. Eh, dia dapat di sekolah. Jin sudah masuk. Ketik, sikut bongnya. Nyoman sepeda. Sepeda, oh, sepeda, nyoman sepeda. Hah? Sudah masuk. Sulit. Duduk. Paman. Yang diamun di mall. Sudah drama, canggai, nah. Masuk, masuk. Masuk. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya kami akan berjalan. Keponakan. Cinta mana? Donyang ditu misi dengak-dengok di tembok nah. Nah. Eh, merasa ke ibu paham ini. Nyoh mirip mencelok ke pura ni. Nah. Eh, lihat Karangasem. Bos Jos. Lihat Jembrana. Oh, bapak pedih ada ya. Lihat Buleleng. Cicing, lagi sing ngerambah. Dija uning ane larang lan luh ane stri ane rang janu yen kita nglarang ane madan pemeliakan. Duh nganggon mugek nah. Nah. Anggon mugek. Anggon lebih hot. Yen mirip gini ngibo nepuk atau nak bayi. Ayo, kita siji. Baru masuk dalam kamar mandi deh, sini. Kamu udah gede, serius ini. Ada di pajak itu, kamu udah gede, serius ini. Meriksa dari sini. Ada di pajak itu, kamu udah gede, serius ini. Dari sini. Ada di pajak. Jangan bisa dong. Sampun dong. Sampun doging sandikala. Mas, mas, lambemu itu lebih ngor. Ini sih dua sih nutup ya. Ulang. Sampun reke sandikala. Bungut mula, Mas. Itu penyanyi lawas. Apa? Yang Bero. Sampun reke sandikala. Atine jejak apa deh? Len suasana jadi. Sing pada ulun. Sasukat Diah Ratna Mangali ketundung saja kéné guminé. Saja dia. Ino, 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 ino. Tukang pong. Tumbén pong gedé bet kempling. Jani benyah gumi. Benyah. Sing énggal kasih. Lan pinaka tabing wijang dini dari jagat Kediri Raja tu tagelan. Tagelan. Saja dia. Dini ya pesu apa ditu? Sing dini. Masih dini. Nak patih. Patih? Lunas ukuran dini yang ratu. Gusti Patih terus mau lupa. Gusti dini yang sampun siaga. Jagat dini Kediri sampun benyah. Banyak sami mati. Terus medal. Jangan. Cing, jangan kesian. Eh, tukang semua puluhan gue. Bebek gue tadi neno. Nah, ben pesuai ben kok. Iya, iya, terus, terus. Oh.